Avuxeni nhlikani riperile vakhontseni va hosi lomu mi kumekaka mi ri kona ku nga va tikweni la Joni Mozambique hi ku angarhela kasi hina seni ka ncenca hi pfukile swinene hi laha hi rhekodaka hi ri kona nongonoko buku i ri yini wa siku la namuntlha kasi ha nghena futhi ni part 2 ya nongonoko buku i ri yini ka nhlokomhaka leyi i nge masungulo ya tikereke ni swimbalo leswi hi ambalaka swona ku swi nga va swi katekile njhani nakona u fanele ku va hi swi hlonipha hi ndlela yihi ya kona le ka ku sungula a hi nge loko hi vulavula hi phati ya ku sungula hi vulavule leswinene hi laha kereke yi sungulaka kona kusukela kwale ndzhaku leyi va hi byerile va mfundhisi leswaku va ti sungulile ti li kona njhe kambe a hi nga vulavuliwi ekereke a ko va tempele laha va ri kona le xilo le vakulukumba vo heli kasi ni leri kupakupeni ra Solomoni nga n'wana Davhida hi laha ti nga duma swinene eka minkarhi liya ya khale kasi loko hi ti ta vuya futhi hi kumile leswaku va loko se Jesu a ta va a ri kona ri yena ke a nga fambisa ngopfungopfu etindhawu letiyana ta ku va vanhu lavaya va kuma ndlela ya Xikwembu kasi loko a ta va a lovile ke loko a ta va a beteliwile xihambanweni Jesu hi laha ke ku nga ta sungula timhaka ta tikereke laha ke bava mfundhisi a hi byeleke ha tona bava mfundhisi hi tlhela hi vuya eka part 2 nakona hi le karhi hi la ku ta tiva ku se a swimbalo leswi hi ambalaka la lomu tikerekeni hinkwako tikereka leti ti vuliwaka a nga ta hosi Yesu ti nga va ti katekile njhani nakona ti nga va ti sungulile njhani ku va hi ku no lana ni fanele ku va ni ambala swimbalo leswi swi lumbaka kereke leyi ni nga ka yona bava mfundhisi. Hi swona xo sungula ni lava ku va ni tlhela hi ya khensa ku va hi tlhela hi vuya ka part 2 maxi eka part 2 hi ta vulavula hi nhlokomhaka leyi nge swiambalo leswi swi ambaliwaka tikerekeni so a ni kombela nyana ku va ngi ni basanyana swin'wana hi sobre part 1 hi mhaka leyi nge for example loko hi dyondza laha hi kuma swa ku na tikereke leti nga tswaliwa leti vitaniwaka va Pergamo, Efesa, Tiatiri, Semira yinini alright loko a ni la ku basanyana mhaka yitsongo eka mavito lawaya ya tikereka leti a ku nga ri mavito ya kereke a ku ri matiko lawa tikereka a ti le ka woho loko hi vona loko va ku Efesa kereke ya le Efesa hileswaku atikweni la Efesa va pfule kereke ya Yesu Kriste se va ku kereke ya le Efesa Pergamo tiko leli ya ku pfuliwe Yesu a kereke ya Yesu Kriste mara yona yi nga chuluwanga a Bibele na yi vuli vito swa ku a yi nyikiwe vito la ku imani kambe a va vitana hi matiko ku fana ni leswi lomu ku Bera Nyembani kwini loko kereke yi famba ministry ya ku pfuliwe kereke a zona Nyembani va ku kereke ya le Nyembani kereke ya le Bera kereke ntawu a tikereke ti vitaniwa hi mavito ya matiko lawa a ti pfuliwe ka woho ntawu a tona ti nga na vito ku fana ni leswi va ku kereke ya le Yerusalema a swi nga bali ku kereke leyi nga pfuliwa yi nyikiwa vito la yona manje a va identifikara hi vito la tiko leli nga pfuliwa ka loho loko va ku kereke ya le Yerusalema leswaku a ku ni kereke leyi nga yi fundariwe Yerusalema a ku ni kereke yi nga pfuliwa Efesa a ti identifikariwa hi mavito ya swifundza swa tiko lolelo ntawu hi xin'we xa leswi a ni lava ku swi basisalano ka mayelana na tikereka leti loko ti vitaniwa hi mavito lawo a ku nga ri ku tiyo chuliwa ku fana ni leswi hina lomu hi ximfumo swa wa kereke yi nyikiwa vito ku leyi manyani liya yi nga na vito a ku vulavuliwa hi Kreste Yesu va ku yi kereke ya vakriste i huvo ya vakreste a va ku yi huvo ya vakreste hi swona lana hi vuya ka nhlokomhaka leyi nge swiambalo loko hi ya vulavula hi timhaka ta swiambalo ni nga vula leswi a kereke ya Yesu Kriste kumbe kereke ya Xikwembu a ku na laha ku tsaliweke leswaku vakreste va fanele va ambala swiambalo hi ku ya hi Bibele so loko hi dyondza Bibele eka buku ya Exodus 28 a verse ya 1 loko hi dyondza hi vona nhlokomhaka yi le ka swiambalo swa vaprista hi leswi Bibele yi vulavulaka yini ka swiambalo swa vaprista a ku vulavuliwanga hi huvo hambi maIsrayele a ma nga gqoki swiambalo kambe swiambalo Xikwembu hi xoxe xi byele Moxe xikuwe Moxe mu ta endlela timpahla ta vapresta Aroni ni vana va yena
vaprista a ri ene loko yi dyondza kahle kolana u ta kuma leswaku loko ho yi dyondza laha u nga yi twisaka hinkulu hi dyondza nyana wutsongo ku va hi leswi swi hlamuselaka hi kota ku swi twisisa yi leyi a vhesi ya yi leyi vitana makwerhu Aroni a ta eka wena ni vana va yena Nadabi na Abihu na Eliazara na Itamara u hlawula vavanuna lava exikarhi ka vaIsrayeli va ta va vaprista va ndzi tirhela kutani u ta endlela makwenu Aroni swiambalo leswo hlawuleka leswaku swi ta n'wi nyika ndzhuti ni ku languteka u ta vulavula ni vatirhi hinkwavo lava nga ni vutivi va nga lava ndzi va nyikeke vutlhari leswaku va rhungela Aroni swiambalo leswi nga ta komba leswaku ndzi n'wi hlawurile ku va muprista a ndzi tirhela ma vona mhaka leyi enta loko hi dyondza la xikwembu leyi hi komba leswaku a swiambalo leswi swi nga za swi va swi rhungiwa ku hi Xikwembu a swi nga rhungeliwi huvo ya kereke kumbe vaIsrayeli kambe a swi rhungeliwa lava yi nga vaprista leswaku swi va hlawulekisa ku tiva ku lava i vaprista hi makungu ya Xikwembu leswi va swi vula swa ku i ephod loko se hela ka ya swikandza i ephod leyi nga gqokiwa hi vaprista timpahla to hlawuleka ene ni marhungelo wa tona ti rhungiwanga hi makungu ya munhu ni leswi a ti fana ti mahisa xiswona hinkwaswo a ditadura ya swona yi humeka Xikwembu a swi vanga leswaku veneni va ku rhunga hi rhungeni hina hi rhunga enta loko hi ya vona mhaka leyi hi nga vona ku a seni haleno loko hi ta fika ka vhele ka Novho Testament hi ta kuma swa ku timhaka ta vuprista ti helelele ka vhele Testament hikuva ka ha na muprista loyi a fanelaka ku ya humesa gandzelo swoswi a gandzelo leyi nga humesiwa hi Yesu Kristo enta ephod u ta yi gqoka na u ya humesa gandzelo lihi la kona hikuva a ephod a yi gqokiwa hi muprista nkulu ni vana va yena Aroni so la ka mfambo wa timhaka ta Yesu ka ha na vaprista kambe ku ni vaapostoli hi ku ya hi laha la xikwembu leyi komba ku ni vaapostoli ku na vafundhisi ku na vavhangeli ku na lava va kona vadiyakoni vatirhi lava enta loko hi ya swi cuka Yesu Kriste a Bibele yi le mun'wani loyi a pfumelaka a ta ponisiwa masprope vaapostoli ku na munhu loyi a nga ni xiambalo a hi twi ku Yesu a tekula va rhunga swiambalo vaapostoli hi vulavula hi yo kereke ya ku sungula yi nga to tinhloko vaapostoli lavaya a ku na laha Bibele yi nge kutani va rhungeliwa swiambalo kumbe Yesu a va lerisa ku la mudqoka ti-ephod leti nga gqokiwa hi vaprista Yesu a nga ha tirhisanga ti-ephod a nga lerisanga leswaku va rhungeliwa timpahla letiya kambe le ka Moxe Xikwembu a xi lerise Moxe ku Aroni a fanele a rhungeliwa a timpahla mara Yesu eka ntwanano lowuntshwa a nga fikanga a ku rhungelani vaapostoli ti-ephod enta leswi kombaka leswaku Bibele yi tlhela yi swi veka yi le Kreste hi yena muprista loyinkulu loyi a nga ndlwini ya Xikwembu loyi a nga hi humesela gandzelo la ku rivaleliwa ka swidyoho kan'we enta loko ku ri ku a swi fanela ku va a muprista gqoka ephod loyi a fanele ku gqoka ephod yi Kriste hi ku yena muprista loyinkulu wa nguva leyi loyi hi nga nyikiwa yena hi Xikwembu ku cinca Kayefa loyi a nga ve muprista wa ku gama eka vaprista enta Kreste yena nga ha fanele a gqoka a xiambalo lexiya xa ka Aroni maxi yexe a nga gqokanga xiambalo enta ni vaapostoli va yena a nga va lerisanga leswaku va gqoka a xiambalo enta leswi nge hi ku ya hi matsalwa a ku na laha ku nga tsariwa leswaku vakriste va fanele va rhunga timpahla leti ti nga endlaka ku va ambala leswaku ti va identifikala ku lava hi va kereka mani so lexi hi nga xi hlamuselaka hi ku ya hetisela i ku a vakreste va nga ti rhungela swilo hi miehleketo ya leswi moya u swi vulavulaka hi nkarhi wolowo ku ti sasekisa na ku sasekisa swilo swa Xikwembu amen
ya hey cancel baba mfundhisi na mina se ni swi twile kahle ke leswi swi sukeleke ku la mhaka la yi sukeleke kona ku va hi kumeka hi ri na swimbalo ni swi twile ke vamakwerhu leswaku va swi sukele njhani ku va swimbalo leswi hi swi gqokaka swi famba njhani baba mfundhisi asikhizi baba mfundhisi a hi hlamuseli leswaku va a swimbalo leswi hi swi gqokaka eka nkarhi wa sweswi kereke yin'wana na yin'wana u yi kuma yi ti sasekisile wo sasekisa a ntirho wa Xikwembu hi ti sasekisela na hina tanihi hikuva hi nga vanhu hi nga kona laha misaveni kambe kahle loko hi vulavula hi effort leyi nga gqokiwa a hi gqokiwi va prisa khale ka kona hi leswi ke bava mfundhisi a hi byeleke swona se a ku na problem swi kahle leswo kereke yin'wana na yin'wana ya tiphina hi laha hi tiphinaka ha kona yi gqoka mivalavala leyi hinkwayo leyi va ti tsakisela ntirho wa hosi hi leswi ke bava mfundhisi a hi hlamuselaka swona eka siku la namuntlha ina ke bava mfundhisi ke ni twa loko kwale ka vaprista le loko Moses yena ke va mu vitana va ri susa tintangu hikuva laha u taku kona ku tengile swinene swimbalo leswi a hina leswi kahle hi swi gqoka loko swi katekile kwini ku va hi swi gqoka bava mfundhisi ku va hikuva vhela ku tanihi laha u vulaka hi kona kereke yin'wana na yin'wana i na swimbalo swa yona ene i tsakela leswi va nga hi xiswona i tsakela ntirho wa hosi hi leswi va i moya u va byelaka swona ku fanele ku va ku va endla swi katekile njhani swimbalo leswi hi swi gqokaka bava mfundhisi hi swona hi lava ku vulavula ku a timhaka ta swiambalo xo ponto principal yi nga hlamusela timhaka ta swiambalo hileswaku swiambalo i ndlela ya ku sasekisa ntirho wa hosi a loko hi ya cuka tintsumi ta Xikwembu atilweni hi ku ti languta hi moya lowo kwetsima ni ku ya hi leswi ku hlamuseriwa swona swa ku tilweni ku tshamise swona ku dyondza tibuku tin'wana ti hi komba ku tilweni swi tshame njhani le ka mfumo wa Xikwembu u ta kuma swa ka tintsumi leti nga tilweni a ti na muhlovo wun'we toho tintsumi a ti na muhlovo wun'we ku na masarafini ku na makerubini ku na tintsumi ta ku hambanahambana ene to tintsumi letiya loko ti cuka ti kwentsimisiwile ti ambalisiwile ti nyikiwe maimaji ya ku hambana hi Xikwembu para ku endlela ku sasekisa a mfun'wini wa xona Xikwembu swi endlile Xikwembu lero okay hina tanihi vakwetsimi va Xikwembu ha teka leswi tilweni ku nga xiswona mayelana na tintsumi ku komba hi leswi Xikwembu xi nga tshamisa swona tilweni u ta kuma swa ku Bibele hambiloko u dyondza Vhele Testament u ta kuma swa ku lahaya ka ku endliwa reka lahaya ka reka ku tshame tintsumi laya ta makerubini ti pfule tipapa ti nyikiwe a muhlohonyana wa golidi a leswiya hinkwaswo ku lerisaka Xikwembu maxi atilweni ku na leswi tshamise sweswiya ku na tintsumi ta muhlovo ti nga nyikiwa maimaji ya ku hambanahambana and se hina tanihi vakriste loko hi vulavula hi timhaka ta swiambalo loko a yi ka kereke yo karhi u ta kuma leswaku ku na swiambalo swo hambanahambana leswi hi sonto loyi hi nga navela ku gqoka swa so kumbe i ntlawa wa vuyimbeleri u lava ku gqoka swa so a leswiya i swi wumba a swiambalo swi kombisa ntwanano leswaku hina hi nchumu xin'we hi famba hi nchumu xin'we loko hi ambarile leswiya hinkwaswo swi identifikala miehleketo ya hina leswaku hinkwenu hi fambisiwe hi nchumu xin'we mara a hi minchumu ya ku kumbe identifikariwe hi Xikwembu swa ku swi laha mu gqoka swiambalo lano para mu ta za mina ni mu yingisa kumbe mu ta za mu ni tsakisa so ke na hina hi mhaka ku ha xi rhandza Xikwembu ni swilo swa Xikwembu ha swi rhandza u ta kuma swa ku hambi yo yindlo leyi hi khongela kwaleyo ha yi yaka hi kha hi penda hi kha hi veka mazulexi hi kha hi endletela swilo swa ku tala leswi hi veka mafulori a leswi hinkwaswo a hi dekeretela Xikwembu mara hina hi ku tiva lisima la Xikwembu xa hina hi endla ku swilo swa Xikwembu swa hina swi saseka hi swi va na swilo swa kahle ku Xikwembu xa hina xi rhandza naswona Xikwembu xa hina xa hi rhandza hi yo mhaka lexi hi endle hi ni muhlovo ya ku hambanahambana ku fana ni leswi loko u lava ku gwala mafulori la nyangweni ya yindlu u gwale muhlovo wun'we pala ma ta kota ku saseka u gwala ya ku tshuka u gwala ya verde u gwala ya ku yini leswi i ndlela ya ku sasekisa a ntirho lowu wu endlaka endla Xikwembu loko hina hi endla swiambalo leswi hi lava ku xi basisa a hi leswaku i nawu lowu nga tsariwa Bibeleni leswaku a ku ambiwe swiambalo para kereka yin'wana yin'wana maji leswiya swi komba risima la leswaku Xikwembu xa hina xi na risima hi endla leswi kombaka swa ku hi ntwanani wun'we ha swi vona yi nga le hi tikerekeni hambi lomu ka ku khapa muchadi va kuma va rhungise timpahla va rhunga timpahla makamani va ringeta ku sasekisa ntlawa wa vona loko vanhu va wu cuka va wu vona swa ku lexi nchumu xin'we ha swi vona xikolweni ku ni uniform
leswiya swi endlela yini a ku komba ku vanhu lava i vanhu van'we and swi wumba ntwanano leswiya ni le tikerekeni ta hina leti hi nga tona mun'wana u ngo ku hi nga rhunge swa ku tshuka n'wana u ngo ku hi nga rhunge swa ku basa manje hinkwaswo swi wumba nchumu xin'we i ndlela ya ku sasekisa a ntirho wa Xikwembu leswaku u languteka u va na risima. Amen. Okay, khensile ke baba mfundhisi loko hi hlamusela hi laha swimbalo swi fanelaka ku va swi gqokiwa kona kumbe leswi swi nga hi xiswona tikereke hinkwato na vona mani loko va hina hi fambelaka ngopfu tikweni la rejoni wa kuma leswaku va hayi un'wanyana ni loko a suka kaya njhe u kuma sa yo okay kumbe phulaphula kumbe hi xini lexi a nga na swona u kuma swa ku a swi gqokile ku komba leswaku va namuntlha hi sonto a ya kerekeni handle ka hina se ni Mozambique van'wani va swi endla na hi vona njhe tikereke tin'wanyani va ti fambela njhe va ti gqokelile timpahla to ta ku kombisa swa ku va namuntlha i siku la kereke kumbe swimbalo leswi kombisaka swa ku askis i swona leswi swi kombisaka ku i kereke leyi kereke mani hi khensile swinene bava mfundhisi ya ku va mi hi hlamusela kasi leyi i ve nongonoko buku i ri yini part 2 laha hi vulavulaka hi ku sungula ka kereke ni swimbalo leswi hi swi hi gqokaka papa yi mfundhisi na hi nge se na pfala ntirho wa hina a ni lava ku va ku kateka ka swimbalo leswi hi swi gqokaka hinkwaswo leswi ku kateka ka swona baba mfundhisi swi katekile njhani mahlantsele ya swona matshamelo ya swona hi ku diverta hi fanele hi swi gqoka laha ku tengeke leswaku va moya wa Xikwembu u hi kuma na hi tengile swona ku kateka loko ka swimbalo leswi papa ye mfundhisi ku nga va swi katekile njhani nakona hi nga va hi swi hlayisa njhani leswaku va tintsumi ta Xikwembu ni loko ti fika le tempeleni ya tona ti kuma leswaku no ni katekile mina munhu wa kona hi swimbalo leswi Hi swona a loko hi vulavula hi timhaka ta ku hi nga swi veka hi lingwaxi lin'wana leyi nge Bibele le mi hlawulekani ku na mina Yehovha Xikwembu ni hlawulekile and loko Xikwembu xi ku hlawulekani leswaku xona leswaku hina lava hi representaka Xikwembu hi fanele hi vanhu lava hi ti basisa hi nga ti nghenisaka ku nghola hi ti mekisa ni swilo swa manyala and loko Xikwembu xi kala hi hina vanhu va kona xi ku hi hlawulekeni loko ya dyondza timhaka ta vaaroni na vona loko va nyikiwa swiambalo leswi ya Bibele yi lava nga gqokika ka vona loko va ya laha ka ntsonga wa ku hlawuleka lava nga humesa magandzelo a va fika va hlivila timpahla leti va ta ku na ti kaya va sungula hi ku hlamba se va gama va ambala letiya a va nga humi na tona lomu ya va mukana to kaya hi ku le kaya ku ta va ku ni swilo swa swinyingi leswi swi ta nyamisa timpahla letiya se insini leswi hina hi nga vulavula swona loko timpahla leti ti endliwile hi xikongomelo xa moya lowu kwetsima lexi xi nga moya lowu kwetsima lowu nga vulavula na vakulu kumbe va kereka yoleyo karhi hi nge vulavuli mavito ya tikereka kambe ku tikereka tinyingi maxi ku tirha moya wun'we lowu vulavulaka ni vanhu u ta vulavula moya wa Xikwembu ku pa hi vona ku n'wina vakreste rhungani timpahla to karhi xo sungula hi wena wa muzalwane u nga tshuki na swinavelani la ku rhunga mpahla yo karhi swi vula leswaku i xivono xi nga ta huma ka vakulu kumbe va kereke xi ku a hi rhungiseni timpahla ta njhani to karhi a va te para u ti rhungisa para leswaku u ta famba u jingara hi tona a va te para u ti rhungisa para u ta famba u ya mafesteni hi tona kambe va te i para leswaku hi ti ambala ndlwini ya yini ya Xikwembu and swi vula leswaku leswi i material ya ntirho wa yini wa Xikwembu and wena ku la ku tiva ku a hi minchumu ya ku ta yi teka u hamba u tlanga na yona amafesteni mi ya fika miphakatana mi ya fika mi ku yini hi swona hi ku i swilo swa ku kwetsima leswi nga huma hi xivono xa ku lava ku antswisa ntirho wa Xikwembu and wena tengiwe u tiva ku swilo leswi swa hlayisiwa loko u vuya ekerekeni u fika u swi hlantswa u lava ndhawu maleni u swi veka loko se yi chaya ya siku la ka ya sontweni u nga xi gqoki u nga hlambanga u nga xi gqoki u suka ka ta masangu u nga se hlamba u fika u gqoka porque Bibele u ta kuma leswaku loko Xikwembu xi gwela mo xi ku a mundlwani ni ta hlangana ni vaIsirayele xi li va gwele va rhanga hi ku hlamba va ti basi va hlantswa ni mpahla ya vona leswaku ni ta hlangana na vona wa vona ku Xikwembu xi swi nyenyekhaleni swa chaka and u fanele u sungula ku swa okay ni lava ku ya kerekeni ni ka hlangana ni Xikwembu ni fanele ni ambala timpahla ta Xikwembu leti ti nga huma hikwalaho ka xivono xa moya lowu kwetsima u fanele ku sungula u ya hlamba u basa kahle se vuya u ta fika se na to timpahla leti u ti hlantswile se u ti ambala hi ku ti hlonipha hikuva i swilo leswi swi nga u lava ku ya humelela hi swona mahlweni ka Xikwembu so u fika kerekeni u tirha leswi mi tirhaka swona loko mi heta u nga hambi hi tindlela tin'wanyani wa ha famba se mu tirha tin'wana tengo ti teka timpahla leti u ya faka u hlivila u ti hlantswa u ku swi komba u ti pasara ivi u ti veka
se u teka tin'wana u ti ambalela ntawu leswo u ta swi ta komba ku wa hlonipha ku swilo leswiya swi endliwe hi miehleketo ya Xikwembu para swi tirha ntirho wa Xikwembu se leswo hi yona ndlela ya ku va u ti hlonipha ni ku va ti katekile hikuva a ti yo huma miehleketweni ya munhu hi tshemba leswaku andlwini ya Xikwembu a moya lowu kwetsima wu tirha hi vakulukumba u nga vulavula ku ya kusukela ka nyamuntlha swilo swo karhi swi mahisi ku karhi ntawu loko moya wu vulavuliwe hi swi endla hi swi tiva swa ku leswi moya lowu kwetsima wu nga vulavula ntawu hi swi endla hi ku chava hi swi endle ku tolovela ni vona van'wana u tshuka kuma swo mpaxala leyo koti u kuma swa ku for example ni nga jara Zambia valuna a valuna va xikolo loko u nga mi kuma huma xikolweni a famba sa nomorara hi mpahla leyi manje mpahla leyi a yi rhungeliwa ka para nomorara hi yona yi rhungeliwa para ta kota ku ya famba hi yona kwini exikolweni futhi u ya mi kuma swa sale xixarati nga tlanga hi mpahla leyi wa nomorara hi hete enda loko se li mpahla ya Xikwembu for example u ya nomorara hi yona u rhendzelekela na yona u gama se u ta dokotlho ya ka sweswo Xikwembu swa ha yamukeleki mahlweni ka Xikwembu so swi nyamisile leswiya se tengi u swi swa ku leswi a swa ha basanga hambiloko u cuka u nga voni noda maja miehleketweni ya Xikwembu swi nyamile a swi basanga amen khensile bava mfundhisi a ku va mi hi hlamuseleli hi laha hi fanelaka ku va hi swi khoma kahle ke swiambalo leswaku va na loko nga le masiku ya ku va ku yiwa kerekeni swimbalo leswi swi boha leswaku va u swi hlantswile u swi vekile ndhawu yin'wanyana kambe hi ku vulavula ka bava mfundhisi a vula leswaku a swi fanelanga leswaku va u nga swi veka kwarto lana u tshamaka kona ku lava leswaku va swi ri na ndhawu leyi tshamaka kona ya ku kwintsima leswaku va loko u swi susa kwalani hileswaku u swi susa na u hlambile u tengile leswaku va u kota ku va u ya kerekeni u yo ya swi tirhisa hi khensile ngopfu bava mfundhisi na mina ni ri karhi ni swi vona kumbe ku va ni twa hi kula loko u ya le kerekeni na u nga tenganga hileswaku va a wu tenganga hosi a yi koti ku va yi amukela loko swi ri xitani hikwalaho ku vana va heli vambirhi va nga biwi hikwalaho ka ku va va endla timhaka to kala nga ri tona le ndleleni ya hosi na vona vana va muprista Aroni na vona va biwile hikwalaho ka ku va va sungula ku va va endla magandzelo va le karhi va dakwile a va nga kwentsimanga ka vana kasi ku la leswaku va loko ya mahlweni ka hosi u famba na u kwentsimile swimbalo leswi u swi gqokeke futhi na swi tengile na swi kwentsimile swinene na u va u swi hlonipha tanihi ku vula ka bava mfundhisi hi khensile swinene bava mfundhisi a ku va na n'wina nolo i nongonoko buku i ri yini part 2 eka nhlokomhaka leyi inge ku sungula ka kereke kumbe masungulo ya kereke ni swimbalo leswi hi swi gqokeke kasi bava mfundhisi kumbe mi nga va mi ri na mayiriti ya ku hetelela leswaku va hi ta pfala nongonoko lowu wa part 2 hi swona marito ya mina yo hetelela xo sungula ni la ku khensa ku va hi kota ku va xikwembu xi hi pfuna ku veka nongonoko lowu hi kota ku va u ya mahlweni na loko swi karati hi nga hlangana na swona manje a hi kombela xikwembu ku va xi hi pfuna ku nongonoko lowu nga fi u kota ku ya mahlweni xo hetelela lexi ni la ku xi vulaka etimhakeni leti mayelana na ku ambala i xilo xin'wana ni la ku xi engetela hi nga vulavula hi mhaka ku poti swi nga endleka yi nga ri hi mhaka ku ambala xiambalo lexiyana xa ku lerisiwa hi moya wa Xikwembu ndlwini ya Xikwembu ra xilungiwa maxi ka maambalelo man'wani hi timhaka ta ku va hi tikomba hi ri vanhu va Xikwembu hi fanele hi ambala maambalela lama ma chavisekaka maambalela lawa ma kombaka leswaku hi ambaliwile hi moya lowo kwetsima van'wana va rhunga swiambalo wu xi kuma xi komile va mamani va fika minkarhi yin'wana va mu nyika nkama wa ku khwela xiluvelweni a swa ku xiluvelo xi le henhlanyana mara ku gqoke nchumu xa ku koma vafundhisi va ku tala va wa tikerekeni va wisiwa hi vamamani hi magqokela ya ku hi xo xi ambala rhungile mara ya ya gwela marhungani a xi rhunga xi gama hi lomu xi ndlula ni matsolo xi le henhla ka matsolo loko a korhama ko laha xiluvelweni kumbe wo cina a dzunisa Xikwembu ivi vanhu hinkwavo kerekeni va sungula ku hlalela wo hava naswona leswi hi fanele ku va hi ti vonela ngopfu hikuva hi nghenisa vanhu vo tala xidyohweni porque loko hi dyondza a xitori xin'wana hi Davhida yile a yo tshuka hi janela wona wansati na ha hlamba sa vona muzimba wa yena a endle xidyoho a ya teka haluwa kona Barisheba a dlaya nuna wa ku a mu tekelana hikuva a swi vonile swilo hi mahlo so ni loko yi nga le hi xiambalo maambalelo wola ya mpahla kwalekeri leyi hi ambalaka loko hi li vakriste hi fanele hi ya ndlwini ya Xikwembu hi ambalele maambalelo lama nga fihla wo hava la munhu leswaku ku nga tshuki munhu loko hi li kerekeni kama va dyondzisaka ku tlula Xikwembu a munhu a tirayeriwa miehleketo hi ku cukisela a maambalelo ya wena ku munhu ku na leswaku loko munhu o za languta swilo swi ka swi nga basanga hambi va dyondzisa sine miehleketo ya yena se yi le ka ku vona leswi a swi vonaka
se a sungula ku tirapalhariwa munhu a nga kuli ximoya a nga amukeli swa Xikwembu hikuva sa vona milenge ya munhu hi kaya ku yi nga hambalanga kahle, sa vona mfundhisi a chumayela le xiluvelweni ku sa cuka haleni hi nga tshama a vona vanhu va ka va nga hambalanga kahle, sa tirayeriwa miehleketo a lahlekeriwa hi rito la Xikwembu. Ndhawu leswo a hi la ku vula ku etimhakeni ta ku hambala hi fanele hi ti hloniphekisa ngopfu. Rhunga xiambalo lexi kambe a xi ndlhuli madzolo ya wena ximambonya tanihi wansati, ngopfungopfu hi nga vulavula hi vavasati, porque vavasati i vanhu lava mizimba ya vona yi yilaka ngopfu. Va fanele va rhunga timpahla leti ti nga ni ti kalaka ti nga kombi mizimba ya vona. Va gqoka timpahla hambi yi nga leti ta ku rhungiwa ta swiambalo maxili timpahla leti ti mu hloniphisaka swa nga hi mukriste. A nga tsakisiwi hi ku vanhu va ta vona milenge ya yena, va vona muzimba wa yena, ku a kerekeni hi la ku ya vona Xikwembu, hi la ku ya vona, hi la ku ya twa rito la Xikwembu. A hi la ku ya vona wena, a hi la ku lahlekeriwa hi ku cuka swa Xikwembu se hi cukisela wena. Se por favor ku vakriste va gqoka magqokelo amanene lama ma endlaka ku hi kerekeni hi vona Xikwembu hi nga voni munhu. Hi ku loko hi ntiyiso a munhu loko ka nga gqoka ben wa wansati, a loko ko endleka leswaku venini swi fana hi nga swi fanisa ni loko munhu wo tshuka ku famba endleni twa tinhungane, sempre a swa ku swilo swa ku nyenyenza. Manje loko u twa ku wo u ta tlhela u jikisa nhamu cuka suku ya swa chaka. Ene ni ye munhu ka nga ambali ben ha swi ku luya sale ala ku hi ala xijoho lexi sa xi vitanaka, manje matihlo hi ta mu vona, a miehleketo ya hina yi sungula ku lahleka kwalaho ka ku se hi mu vona. And I prefer ku vanhu va ambala maambalelo lawa ma khapaka ripfumelo la vanhu leya ka Xikwembu, ku nga ri ku se a lahleka munhu hi ku vona swilo swin'wana swa manyala. Amen. khensile baba mfundhisi, kasi lawa emakumu ya nongonoko buku i ri yini ka part 2 laha va hi hlamuselaka hi laha hi fanelaka ku va hi gqoka swimbalo hi ti hlonipha loko hi le kerekeni, hi gqoka swimbalo leswi hloniphekaka leswaku va na xona Xikwembu xi hi amukela kumbe hi amukela Xikwembu hi ndlela leyi yinene. Hi khensile baba mfundhisi a ku va mi ta na dyondzo leyi eka siku la namuntlha, kasi mo va mi khoma a tikaneta leswaku va mi ta kota ku va mi tsala mi ta swi tiva leswaku leswi hi swi vulavulaka swi le mabukwini hi vulavulaka hi Bibele. Kasi a hi kumeni mintirho 12 versikulo 14 hi funda hi ya nyima ka 20, hi tlhela hi ya kuma yona mintirho 12 versikulo 38 hi ya gama ka 43, hi tlhela ya kuma mintirho 11 hi versikulo 11. Kasi leyi ke hi nga yi funda nje yi za ya helele ta kota ku va hi swi twisisa leswi hi nga ka swona eka siku la namuntlha, ngopfungopfu eka phati 1. Kasi eka phati 2 mi nga ya ma kuma Exoda 28 versikulo 1, mi funda mi ta kota ku va mi twisisa eka leswi mi hi vulavuleke hi ka swona. Kasi nhlawutelo yena 12 versikulo 1 hi lana yako ya kuma tikereke kumbe mavitu ya tikereke tanihi la vuleke hi kona bava mfundhisi ku a nga li tona tikereke leti hi nga na tona eka masiku lawa, kambe ke eli matiko lawa ma nga ri kona. Hi laha yako ya kuma kona Efesa, Smirna, Pergamo, Tiatira, Sarda, Philadelphia kasi na Laodikia. Hi lomu tikereke ke a ti kumeka ti li kona eka matiko wolawo a nga li yindlu leyi hi nga ka yona namuntlha hi nge i kereke, kambe ke hi ku dzemvolvera ka swilo swi ze swi fika kwala ka ku va niko la Afrika kumbe tindhawu tin'wana hi ti chula ke hina hi ku nada a ntlawa lowu wa hina lowu lumba Pergamo kumbe ntlawa lowu wa hina wu lumba Sarda ku ya kwale hinkwaswo, kambe leswi hinkwaswo leswi a swi suka le ntsindzwa a Jerusalema. Hi khensile bofu bava mfundhisi, hi tlhela hi khensa na n'wina loko hi mi tekerile nkarhi namuntlha hi lehisile nyana mara a hi lava leswaku va mi kota ku va mi twisisa leswi swi nga sungulisa xiswona. Hi khensile mi ve na vuyingiseli rinene, kasi mina na bava mfundhisi hi ta tlhela hi ri na n'wina eka masiku lawa matako. Nakona vamakwerhu loko na n'wina mi ri na swona leswi mi fanelaka ku va mi hi rhumelela lana leswaku hi nga kota ku va hi swi nghenisa ka buku i ri yini, khululekani njhe mo karhi mi veka ti-audio ta n'wina mi ku mi lava ku va mi tiva leswaku swilo swa so swi nga va swi sungule njhani. Hi vakulukumba va kona njhe lava nga ta zamaka ku va va mi lavela swona etibukwini hinkwato leswaku va swi za swi ta kumeka eka n'wina na swi hlawulekile swinene. Hi ri mi ve na vuyingiseli byinene, a te loko hosi i swi lava eka nkarhi lowu taka. Amen.